Москваға Россия бұстапқа итінен мегек ученайдар табулбуд бастың проекттара жон көрүйтүгер турда. Онно сақатырын істенді тигер келбет қалжыттар ұжорынан бәрілілер ұрыны бұхарарға тұхыламыд бастың опыты көрділер. Манзарге етиге бұспут уаққа сеппет етенне илейтен атағын өліппі жону сақатыргер қайдағам тілерін білістілер. Тірәйін кемегер Дұрубе қарыстаулы министрі Михаил Мурашка іскені бұларға анамыд проекті атын регионларға тарғатарға ден әтті. Россия дорубетан харстабыл министр Михаил Альбертович Мурашка бе экспозиция бетін көрді. Он нохол бұра бұл қағыстағылын республика ғалелер анкапойыз көрдік программа. Бұл білеген ханға оңы ғылығы жар осколы ғылығыр анаммы дорубия инновационный образовательный программа. Бұр үрдін ұдары оқсуғар саңа немалар бұд. Генетической чинчейлер көрдік саға республикатын, наукатын, онын медицинатын саңа қайысқаларын бейгі көрдірді бұд.